Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Farhan Alanjari dengan NPM 140 2020 090. Saya Riki Abdillah dengan NPM 140 2020 116. Kita ini berdua akan menjelaskan rangkaian dan alat apa saja yang akan digunakan dalam membuat smart lock door. Ya. Yang pertama di sini ada breadboard untuk rangkaian yang bersifat sementara. Yang komponen utamanya yaitu Arduino Uno untuk melakukan prototyping, dan kemudian ini lock solenoid untuk pengunci otomatis yang akan kita gunakan untuk smart lock door. Kemudian kita juga menggunakan kabel jumper, yaitu untuk menghubungkan ke tiap rangkaian yang akan kita susun. Dan kemudian terdapat modul Bluetooth, yaitu untuk mengkoneksikan dan mengontrol menggunakan Bluetooth. Ya, selanjutnya kita akan merangkai komponen tersebut menjadi satu. Jadi ini ada modul Bluetooth. Langsung saja kita konekin, yaitu dari TX ke adapter 3 yang ada di Arduino. Lalu RX ke adapter 2 yang terdapat pada Arduino. Selanjutnya ground ke minus yang ada di protoboard, dan VCC ke plus. Komponen Bluetooth sudah tersambung. Saatnya kita ke relay. Pertama-tama NI ke 12, karena pada codingannya kita setting di 12. Selanjutnya ground ke minus. VCC ke plus. Nah, baru ini Arduino lagi, dimana dari ground ke plus dan 5 volt ke plus. Nah, jika sudah, ini kan ada kabel adapter dimana untuk menyambungkan dari sini, dari Arduino Uno-nya ke sebuah laptop untuk melakukan kodenya. Jadi untuk hasil lebih lanjut kita menuju video berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dian Purnamasari. Saat ini saya akan menjelaskan codingan untuk proyek Arduino Uno, yaitu Smart Door Lock. Yang pertama di sini ada step input, di dalam ada software serial.h, selanjutnya ada software serial MySerial 3,2. 3,2 ini yaitu pin pada Arduino Uno, yaitu pin 3 dan pin 2. Selanjutnya ada chart temp, yaitu untuk tampungan. Selanjutnya di sini ada method void yang bernama setup. Di dalamnya ada serial begin 9600, itu untuk membuka serial port. Selanjutnya MySerial.begin 9600, di sini untuk membuka serial port pada Bluetooth.
Selanjutnya di sini ada pin mode. Di dalamnya ada 13 output, yaitu pada pin 13 akan mengeluarkan output. Selanjutnya di sini ada void loop, ada metode void yang bernama loop untuk melooping. Yang pertama ada if, yaitu ada di dalamnya ada mySerial.available. Yang di dalam if ada temp, yaitu tampungan tadi, berisi mySerial.read, yaitu untuk membaca inputan. Selanjutnya di sini ada if, di dalamnya kondisi ada temp sama dengan 1, yaitu tampungan yang tadi, jika bernilai 1, dia akan menjalankan atau membaca pada pin 13 dan akan mengeluarkan output hide, yaitu kunci akan terbuka. Selanjutnya else, jika tampungan tadi tidak bernilai 1, maka dia akan membaca pada pin 13 akan mengeluarkan output low, yaitu kunci akan tertutup. Oke, selanjutnya kita akan mengcompile. Oke, kemudian kita upload. Itu sudah ada bunyi dari relay dan lampu akan menyala pada Arduino Uno. Selanjutnya kita akan mempraktekannya langsung.